Sabi sati khan, moikhan toh night te etu kuri thakishe aro buini ke koishile chukri khan pra photo khichibi toh tai dumka ke dumka lagai ase, tai ekdom photo nikhichi kena sabi, tai music te ekdom dance mari ase tai toh. Aaj ki raat te tai ekdom dumka ke dumka lagai ase, tai ekdom moja para sabi. Tai toh ekdom enjoy kuri loi ase toh, aro moi tai ke backside para video banai ase, tai toh najane backside para video banai ase koina. Hoile bhal para tai toh ekdom, etiya moi uthi jaise toh. Toh sati khan, etiya Albina toh badal barsa bijuli kurina dance kuri ase. Toh tai ke moikhan la etiya video te loi ase. Toh tai etiya dance ekdom mon dina kuri ase. Tai ekla sob manu bi tai ke sai ase. Toh tai eman bhal para dance kuri ase. Etu eman choto hoi kena tai. Toh moikhan etiya badal barsa bijuli kurina dance kuri ase. Gana bi kuri ase. Hoishe koile kine koile moikhan kile gana dala nai koile toh moikhan la etiya copyright ahi jabo. Toh copyright ahile toh digdar hoi jabo. Apni bi jani ase sati khan. Toh etu time te tai etiya dance kuri ase, thik se kamar machkai ase, chukri toh machkai ase kamar toh, aro sob bi tai ke sai na hasi ase aro khushi pai ase, moikhan kile hoile eman din bishi enjoy kuribo pari ase, etu para dance kuri ase. Toh sati khan, grandmother aro grandson para dance kuri ase Dilbar Dilbar te, tai duijon main toh chokra para koishile dance kuribo koina tai la dangor baba la shadi te, etu time te tai la abui para, I mean moikhan la kotha para abui koi, grandmother ke, toh etu para tani na tai ke dance kurai ase. Tai toh main toh nachibo koishile aro nachi nachi kena tai etu bangai dibo koishile floor toh, etu karne tai ke nachibole di ase, Dilbar te dance kuribole di ase. Toh moikhan bishi enjoy kuri ase moikhan rati te, aro sabi tani ase, tani ase tai la grandmother toh, tai nohobo nohobo koishe hoile olop piche te toh tai toh nache de thik se. Toh sati khan, moi yate tai la mor ke jukai ase, aro yate moikhan jabo aur kare parwa mere, etu te moikhan dance kuri thakisile Tu Hi Banjara te. Toh moikhan eneka bhal enjoy kurise, kile koile toh moikhan choto time te ekbar bi enjoy kura nai, aro hoi kura toh kurise hoile bi moikhan etu time te eman enjoy kura nai. Toh etiya moikhan life te first time aro bishi enjoy kura toh dada la shadi din te, etu din te moikhan eneka bhal dance kurise, aro chokra toh sob ke cha serve kuri ase. Toh moi yate cha sa loi ase, aro cha khai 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 kena moi dance kuri ase, aro didi ke cha dishe. Aro chukri moikhan la Junu tu tai eneka dance kuri ase, tai olop bi rukhibole naam e naloi na ase, tai dance kuri ase, kuri ase, kuri ase, kuri ase, aro chokra ke moikhan sob ke naam dikhai dikhai kena dance kuri ase moikhan. Moikhan sob bi aram kuri loise hoile chukri tu etiya bi dance kuri ase, toh dance kuri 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 kena tai eneka buhi ase. Aro piche moikhan toh cha sai khai loise, khai ya piche sob family khan ke sai ase, moikhan eman bishi manu ahi na thakisile. Toh bena tu etiya chair loi na ahi na buhi jaise, toh piche moikhan tu hoile sai ase, moikhan khan nijor laga dhun te moikhan berai thakisile. Toh sati khan, aro yate manu komti hoise, kintu rati hoise. Aro bishi khushi paise, sob manu bi moikhan la colony la eneka ahi na nimok bhat hoile khai na ja tu. Tahan Nepali gana te dhumpa ke dhumpa lagai ase, dhumka dhumka lagai ase. Aunty bi ekdom lagai ase, sabi tai tu gao eman bhari ase, hoise koile bi tai tu moja para dance kuri ase, hoile bi tai tu etiya jai jaise de. Aiya, khushi pa nai, moi thik jabo koisile, tai ahi na buhi jaise ekdom. Yate sob manu bi ahi na buhi na ase, aro moikhan bishi khushi paise, sob manu bi ena aha tu moikhan ke means company dia tu na. Aro yate Arjun la ama, moikhan la chokra la ama, aro etu aunty ekta ase, etu tai duijon mili kena dance kuri ase, eman bhal para tahan ke khushi paise koa ena dance kuri dia tu na, means enjoy ase na, shadi tu first he ase na, I mean last ase, khotom hoi jai, shadi tu kitia bi bar bar tu nahe tu na, etu karne tahan mon di kena dance kuri ase tahan sabi tu, tai Manipur la ase etu aunty tu. Aro etu aunty tu moikhan la ghor la upor te thake, toh tai jun bi eman mon di kena dance kuri ase, moikhan ke company di ase, tai duijon para dance kuri na bishi bhal para tahan dance kurishe. Etu ki Nepali dance kuri thakishe tai duijon bi. Toh sati khan, moikhan la choto aunty tu tai jai ase arki ke lobole nimite tai la khalik ke. Toh tai eneka bia tai la khalik ke woi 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 koi ase, tai tai ke nachari na ase, eneka jabardasti tanishi, tani na phekai dishe, ekbar para dance kuribole start hoise. Tai la khalik tu, I mean, tai sorom khai kena ase, toh sorom khai na tai jai jaise, lukai kena polai jai ase, tahan mili kena. Toh tai la khalik la tai sathi khan ke sob ke tani ase, toh ekjon tu chair loi na pura kiba kuri ase, kun bi dance kuribole mon nai hoile sob ke jabardasti tani ase. Toh tani tani last te upai nai hoise tahan toh, toh tahan sob bi khara hoi jaise. Hoile bi moikhan tu video banate start hoi na ase, aro moikhan la chukri Junu aro Pigoli tu tahan mili na dance kuri ase, bhal para dance kuri ase tahan mili na sob bi. Dance kuri ase. Tahan etiya Manipuri song te dance kuri ase, Manipuri song. To tahan eman bhal enjoy kuri ase. Moi khan bi tahan dikhi na khushi pai na, moikhan bi dance kuribole mon hoise koile ki kuribo, moikhan toh Manipuri song najane, moikhan nubuje. To etu nimite tahan dance kuri ase, tahan laga dance te moikhan bi khushi te, moikhan bi khushi samil hoi jai ase. Upai nai, moi bi etu para jai kena ase, means dance kuri ase, tahan bi mili na dance kuri ase. Etu tu moikhan tu Chitiya Kalaiya te kuribo de, Chitiya Kalaiya be. Aro moikhan etia Hindi song te gari kuri ase, I mean dance kuri ase. To moikhan etia Chitiya Kalaiya be dance kuri ase. Manja be ho mainu shopping kara de. Awaz tu eman bhal nai hoile moikhan tu aro kuribole mon jaise etu sai kena video tu. Nohoile gana dali dile tu copyright ahi jabo na. Oi, etu karne. To sob bi mili dance kuri ase, upai nai, tahan hoile bi dance kuri ase. Ho maine picture dikha de. Ek rasta pai yabe. Chitiya kala yabe. Ho baby mere chitiya kala yabe. Dance kuri ase moikhan, etu music te tun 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 kuri ase moikhan toh, ekdum moja lagi ase moikhan toh. Over enjoy kurise moikhan la life te, moikhan first time etu bar enjoy kurise aro eman bhal pa moikhan mon dina dance kuri ase, moikhan eman khushi te ase. Hosa bi apni khan bi moikhan la khushi khushi samin hoile bishi bhal asile. Aro tahan bi sabi de, tahan bi dance kuribo etia toh, tahan bi mon di kena tahan bi dance kuribo. Aro kha khan khai ase, dusra khan dance kuri ase, eman khushi para eman enjoy kuri ase, ekjon ekjon ke sob ke tani ase. Moikhan dance kura dikhi na tahan bi ekdum dhumka lagai ase, tahan out of control hoi jaise, to tahan bi start hoi jaise, sabi body khan shaking suru, tahan bi hath khan suru hoi jaise, tahan bi kuribole karne moikhan ke dikhi na, chokra bi nukuru nukuru sorom khai thaka toh chokra bi start hoi jaise moikhan logote dance kuribole karne. Hoilebi tai kiman bi koise koile bi tai mati bhangabo toh para nai tai. Tai koise tai mati bhangabo le, ekbar bi mati toh bhangabo para nai. Ekta mati bi crack toh hua nai. Etu nimite chokra etu nimite moikhan duri bole ase taike. Aro moikhan sob manu eman enjoy kurise, eman enjoy kurise, ki kuribo life te first time enka enjoy kurise manu hosa khushi para. Aro tai duijon gadha toh buhi jaise. Aro buhi na tahan matha khujuli kuri ase. Hoilebi moikhan toh dance la opor dance kuri ase, dhumka la opor dhumka lagai ase. Etu eman sal piche te moikhan te. Hoilebi moikhan toh moti hoi jaise, dhumka toh napara hoise. Hoilebi dhumka toh lagai ase. Jabardasti hoilebi moikhan toh. Aro moikhan toh next morning tok moikhan toh dance kuri thake. Pendiling pura nukhulia tok moikhan toh dance kuri thake. Hoilebi moikhan la gao khan toh eku bikha nai. Aro moikhan toh over enjoy kuri thakishe de moikhan sob manu bi. Aro eneka khushi la din tu first time ahishe ami khan la life te. Aro eneka ekbar tu hoi nai hoile ekbar life te first time eneka hua nimite moikhan over khushi paise. To etu eman dance kuri ase, moikhan la chukri eman dance kuri ase, hoile tai la gao tu kina nibikhai tu moi tu asurit lagise bhabi kena. Aro yate habi la maiki bi ase, aro moikhan la pikuli bi ase, moikhan la chukri bi ase. Aro yate tu tahan, I mean, kina kobo etu, Manipuri dance na? Manipuri na? Manipuri dance kuri ase tahan sob bi mili kena, najane ki dance kuri ase hoile bi, Manipuri dance kuri ase etu. Ase Manipuri la. Traditional dance ase koise, etu tu moikhan tu najane hoise koile tahan dance kuri ase, moikhan enjoy kuri ase, moikhan gana para enjoy kuri ase, hoile tahan dance kuri ase, moikhan sai na etu khushi, moikhan tu buhi na cha sa khai ase pura bindas pura aram se. To sate tahan mili ama aro moikhan la chukri na, I mean moikhan la chukri hobo, to moikhan la ama la natini. Tahan mili na last ending tu taijon kurise, etu tu Bullet Bullet song te ase. To apni khan sobi sai kena thakibi. Etu to sabi yate habil tu borton dhula ase. Aro bhabi bi pipe para ekdom mal mal ke dhulai di ase borton khan. Etu khan higher last na to manu ke ponchabo lagibo. To rati tu eman hoise, bishi hoi jaise rati tu, over rati hoile tahan duijon kali halka hobo etu karne dhulai di ase. Aro tate siding kurina ase. Aro buini tu loi jai di ase na. Tai bi tala eku khula nai sabi, tala matha la tu khulai nai de. तो दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी और शादी का डेकोरेशन कैसा लगा, आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। शादी कैसा था? शादी कैसा था, आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और हम दोनों को कैसा दिख रहा था ड्रेस में, ये भी ज़रूर बोलेगा। तो हम लोग आप लोग को मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग पे। तब तक के लिए बाय बाय। Bye bye.